יעצט האלט מען די משנה דף קד עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, למען החודש לכ' sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, לכבוד התורה ולומדיה. so די משנה גייט דא רעדן נאך די נסכי היין וואס קומען separately, האבן מיר געלערנט ס'דא נסכים וואס קומען מיט קרבנות און ס'דא וואס קומען אליינס. now די amount פון וויין וואס מ'קען ברענגען אלס א stand-alone קרבן איז נאר דא equal צו וואס מ'זעט אז זיי ווערן געברענגט ביי פארשידענע קרבנות. so למשל אויב ס'איז דא א gallon וואס גייט ביי א קרבן קענסטו ברענגען א gallon אלס א stand-alone קרבן פון וויין. א half א gallon וואס איז נישטא ביי קרבנות קען מען נישט ברענגען. זאגט די משנה, אין מתנדבין לוג, איין לוג אליינס קען מען נישט ברענגען, און אויך נישט שניים, צוויי, אויך נישט וחמשה פינף. אבל מתנדבין שלושה וארבעה ושישה. פארוואס? ווייל מ'זעט פארשידענע קרבנות, ביי כבש, א איל אדער פר איז דא די numbers, so those numbers קען מען ברענגען אלס א stand-alone קרבן as well. ומשישה ולמעלה, anything above זעקס, קען מען אויך ברענגען, פארוואס? ווייל די numbers קענסטו מאכן א concoction, קענסט צוזאם נעמען א איינצער מיט א דרייער און צוזאמען צוקומען צו די number, anything above six איז דא א qualified number. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, יש קבע לנסכים או אין קבע לנסכים? אין other words, איינער וואס האט געמאכט א נדר גייט ברענגען א certain amount פון לוגים פאר נסכים, does that mean אז ס'מוז זיין אזוי ווי איין קרבן, ער דארף אלץ ברענגען אויף איין מאל, אדער קען זיין ס'איז נישטא קיין כלל, ער קען עס ברענגען different sections, different times, different amounts, וויפיל ער דארף. זאגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט מען דא? כגון דאייתי חמשה, אז ער האט געמאכט א נדר ער גייט ברענגען פינף לוג פאר נסכים וואס מ'קען זיי נישט ברענגען אלס א stand-alone amount אזוי ווי די משנה האט געזאגט five is not a qualified number. יעצט אי אמרת אין קבע לנסכים, אויב דו זאגסט נישטא, מוז נישט ברענגען אויף איין מאל, איז משיך ומקריב קען די נודר מפריש זיין און מקריב זיין ארבעה מינייהו פיר פון די פינף וואס ער האט געמאכט די נדר, דחזי לאיל וואס that's a qualified number, דאס קומט מיט א איל, ואידך און די אנדערע, הוה נדבה וועט זיין א נדבה פאר נדבת ציבור א public קרבן, so ווען ער האט געמאכט א נדר אז ער גייט געבן פינף לוגין פון א certain סארט וויין whatever it should be פאר נסכים, גייען די הקדש נעמען די פיפטע לוג און עס אריינלייגן אין איינע פון די שופרות אזוי ווי ס'דא די public amounts די עקסטרע געלט פון קרבנות און מ'וועט עס אריינלייגן דארט און איינער וואס דארף א קרבן וועט עס קענען אויסלייזן. יעצט ואי אמרת יש קבע לנסכים, אויב דו זאגסט אז מ'קען עס נישט צוטיילן, so היות five איז נישט קיין qualified number, עד דממלא להו לא קרבי ביז ער גייט עס משלים זיין to a minimum of זעקס גייט ער עס נישט קענען מקריב זיין, so מאי וואס איז די הלכה? אמר אביי, תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון וואס אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת שקלים, די משנה רעכנט אויס דארטן די זעקס שופרות, שופרות דארט מיינט אזוי ווי א באנק א א coin collector וואס איז געווען שמאל פון אויבן און זייער ברייט פון אונטן, אז מ'זאל נישט קענען אריינלייגן די הענט און ארויסנעמען, so ס'האט זיך געקענט זאמלען אן די bottom, אבער upstairs איז געווען זייער זייער narrow, ס'איז געווען ששה לנדבה, זעקס שופרות פאר נדבה צו קויפן דארט, עולת נדבה פאר די קיץ המזבח, ואמרינן און מ'זאגט דארטן וואס איז די number זעקס, כנגד מי איז געווען די זעקס, פארוואס דארף מען האבן זעקס, ווען זעקס אנדערע sections, זעקס אנדערע kind collections פאר קרבנות, כנגד זעקס מיני מוסרות וואס איז דא, וועלכע זענען די זעקס? מוסר חטאת, לאמיר זאגן איינער האט אפגעשיידט געלט פאר א קרבן צו ברענגען פאר א קרבן חטאת, און האט אוועקגעלייגט א הונדערטער, אזויפיל האט געקאסט א בהמה, די נעקסטע טאג איז די price dropped, אויב אזוי דארף ער נאר האבן אכציג, אבער ס'איז געווארן קדוש, דארף ער נוצן די עקסטרע צוואנציג געלט, צוואנציג דאלער פאר א צווייטע, פאר א צווייטע קרבן, גייט אריינגיין אין די public פושקע, ומותר אשמות, די standard אשמות, ומותר אשם נזיר וואס איז אנדערש, ומותר אשם מצורע, ומותר קינה, דאס איז ווען מ'דארף ברענגען צוויי פייגלעך אחד לחטאת ואחד לעולה, ומותר מנחת חוטא אויך פון א מנחת חוטא. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז מ'גייט מיט די מהלך אז ס'נישטא קיין קבע פאר נסכים, און איינער וואס זאגט פינף קען ברענגען פיר און די פיפטע העט ער לאזן פארן ציבור, קומט אויס we have another cause צו האבן נאך א פושקע, ליתקין שופר אחרינא זאל מען אויפסעטן נאך א שופר א number seven כנגד מותר נסכים. די פאקט אז ס'איז נישטא קיין מותר נסכים מיינט אז מ'קען עס נישט צוטיילן, ממילא איז נישטא קיין איבריגע וויין, וואס יא? האסט געזאגט א number five, עסטו מוזן ווארטן ביז עסט ברענגען number six, עסט מען צולייגן נאך איינס עסטו קענען ברענגען די קרבן. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, נעם עס אריין קען איך דיר זאגן אין קבע לנסכים און מיט דעם אלעם האט מען נישט צוגעגרייט קיין שופר, פארוואס? ווייל הנך, די אלע מוסרות וואס ליגן דארט ביי די זעקס שופרות, לנדבת ציבור אז די גייען פאר נדבה פאר ציבור וואס איז נישט אזוי common, מען גייט קויפן עולות וואס זענען public קרבנות, פאר דעם האט מען מתקן געווען שופרות, מען זאל היטן די געלט ביז ס'וועט זיין גענוג געלט צו קויפן קרבנות. אבער הנהו די עקסטרע וויין, שכיח איז דא זייער אסאך, ווייל יעדן טאג האט ווער ס'האט געברענגט א קרבן, רוב קרבנות האבן געדארפט האבן נסכים. אויב אזוי, אפשר דמסתרפי דמר איז דמר בהדי הדדי מען טרעפן פון דעם מענטש פון דעם מענטש, ס'וועט זיין דריי לוגין צוזאמען אדער פיר לוגין צוזאמען די קרבן מען דארף מען עס מקריב זיין, so מ'האט נישט געדארפט אוועקלייגן געלט, there was no need פאר א שופר אז ס'זאל זיך זאמלען די געלט, מ'האט עס גענוצט, האסט געהאט אביסל איבריג האסטו געטראפן א צווייטע וואס האט נאך א האלבע gallon און מ'האט צוזאמען געלייגט און אזוי האט מען עס געברענגט. אמר רבא, לאמיר זען א צווייטע ראיה, תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה from the following ברייתא, די תורה זאגט ביי די פרשה פון נסכי קרבנות, כל האזרח. יעשה ככה את אלה זאל ברענגען די דאזיגע נסכים פאר א קרבן. נאר לכאורה די פסוק איז איבריג ווייל ס'שטייט שוין פריער די דין פון נסכים אין די פריערדיגע פסוקים. וואס דען? ער וויל דאך מרבה זיין נאך א kind פון נסכים. מלמד שמתנדבין נסכים מ'קען ברענגען נסכים אלס א stand-alone קרבן. וכמה, וויפיל לוגין דארפן זיין די stand-alone קרבנות? נישט ווייניגער ווי שלשת לוגין. That's די minimum amount וואס מ'קען ברענגען פאר א קרבן. ומנין שאם רצה להוסיף יוסיף אויב ער וויל צולייגן מער ווי דריי קען ער צולייגן מער. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ככם כגר יהיה, די יהיה זאל זיין אזוי, די דינים זאלן זיין applicable אויך פאר א גר, די ווארט יהיה איז לכאורה איבריג, וויל ער זאגן דער איז another הוויה, הוויה אחרת, נאך נסכים וואס מען קען ברענגען אזוי ווי דאס, מען קען ברענגען מער פון דריי לוגין. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יפחות מען קען ברענגען ווייניגער ווי דריי אויך, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ככה, דווקא אזוי, נישט ווייניגער ווי דריי, that's the minimum. מאי, וואס מיינסטו צוצולייגן מאי יוסיף אז אויב ער וויל קען ער צולייגן מער ווי די דריי לוגין? אילימא וועסטו וועלן זאגן ארבעה וששה פיר אדער זעקס פארשטיי איך אוודאי קען מאכן די נדר ווייל מאי שנא שלשה פארוואס איז דריי special? דחזי לכבש ווייל ס'איז דא דער number ביי א כבש ארבעה וששה נמי חזי לאיל ופר אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס ס'איז א stand-alone קרבן it's the proper number אלא לאו נאר וואס זיכער רעדט זיך דער תנא רעדט וועגן חמשה וואס זענען נישט ראוי פאר קיין שום קרבן זאגט מיך דער יהיה מיט דעם אלעם קענסט עס ברענגען אלס א stand-alone קרבן, ווייל איך גיי מנסח זיין פיר פון די פינף, די פיפטע גייט זיין מותר ושמע מינה, אין קבע לנסכים, ס'נישטא, ס'איז נישט mandatory מ'זאל עס ברענגען אויף איין מאל, ממילא קען מען עס ברענגען separately, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. אמר רב אשי, והא אנן לא תנן הכי, אונז האבן נישט אזוי געלערנט אין די משנה, אונזער משנה שטייט בפירוש, אין מתנדבין לוג, איינס אליינס קען מען נישט, שני, אויך נישט צוויי, און אויך לא שניים, אויך נישט פאר חמשה, פינף אויך נישט, קתני חמשה דומיא דשניים. ווייטער דין איז די זעלבע, מה שניים דלא חזי כלל, מען קען עס בכלל נישט ברענגען, מען גייט נישט גיסן איינס אויך נישט, מען גייט ווארטן ביז עס האבן דריי, אף חמשה נמי דלא חזי כלל, מען דארף ווארטן ביז דו האסט זעקס, מען זאגט נישט מען גייט גיסן פיר און איינס וועט בלייבן מותר, זעהן מיר מען האלט יא יש קבע לנסכים, זאגט גמרא מידי איריא, ווער זאגט אז די צוויי דינים זענען די זעלבע, הא כדאיתא והא כדאיתא, יעדע דין איז separate, ווען מען האט געגעבן צוויי לוגין דעמאלס איז קיין איינס פון זיי נישט ראוי להקרבה, אבער ווען דו געסט פינף איז מעגליך אז מען וועט לייגן פיר העט מען העט מען גיסן right away, די פיפטע העט מען לאזן אלס מותר אויף די זייט. אמר אביי, אם תמצא לומר אויב דו גייסט פסק'נען ביי דער שאלה אז אין קבע לנסכים, so ווען איינער מאכט א נדר פון א certain amount פון וויין זאגט מען נישט אז אלעס מוז זיין איין קרבן נאר מען קען מקריב זיין די חלק וואס איז ראוי separately, דעמאלס די coming שאלה וואס איך גיי דיך יעצט זאגן איז נישט קיין שאלה, הא אין קבע לנסכים, so that's not a question. אם תמצא לומר יש קבע לנסכים אז מ'קען נישט מקריב זיין א חלק אליינס, וואס וועט זיין עד עשרה פשיטא לי, ביז צען לוג ווייס איך אז ווייס שוין אליינס וואס די דין וועט זיין, ווייל אויב האט מען מנדב געווען איינס אדער צוויי אדער פינף גייט מען עס גייט מען עס נישט ברענגען, ווייל ס'איז נישט קיין ס'דארף זיין א number וואס איז ראוי פאר א קרבן. So ביי א פאל האט מען מנדב געווען איין לוג אדער צוויי דארף עס משלים זיין ביז דריי, און ווען ער האט געברענגט פינף דארף עס משלים זיין ביז זעקס. יעצט אויב ער גייט ברענגען דריי אדער פיר אדער זעקס לוגין גייט מען עס מקריב זיין ווייל זיי זענען ראוי פאר די נסכי כבש, פאר די איל אדער פר, each of them have a partner ווען מ'גייט ברענגען די number. So ווען ער ברענגט פון דריי ביז פון זיבן ביז צען גייט מען עס קענען מקריב זיין ווייל מ'קען צוזאמלייגן צוויי בהמות צוויי אנדערע numbers and it's gonna be the proper number וואס ער האט זיך אונטערגענומען. But וואס וועט זיין אחד עשר ווען ער זאגט number 11 מיבעי ליה דא האב איך א שאלה. מאי וואס איז די הלכה? קען זיין גברא לשני פרים קא מכוון, צו נעם איך אן אז די מענטש האט אינזין געהאט צו ברענגען מיט די numbers פון לוגין צוויי אנדערע פרים דאס הייסט 12 לוג, נאר ער האט געמאכט א mistake אנשטאט זאגן קד עמוד ב' אנשטאט זאגן number 12 האט ער by mistake געזאגט 11, ועד דממלא להו לא קרבי ביז ער וועט משלים זיין נאך איין לוג גייט ער עס נישט קענען ברענגען, או דילמא קען זיין לשני אילים וכבש אחד קא מכוון, די number 11 איז א ריכטיגע number, מ'וועט מאכן א concoction פון צוויי אילים מיט איין כבש וואס גייט צוקומען צו די number 11. זאגט די גמרא, וואס איז די, נאך אביסל, וואס וויאזוי זאל מען פארשטיין די שאלה? צי זאג איך תרי מחד מינא וחד מחד מינא אמרינן, מען קען צוזאמענלייגן צוויי פון אילים און איין כבש, not a problem מען קען עס צוזאמלייגן צוויי אילים און איין כבש, או לא, אדער קען זיין מיש נישט אויס, מאי וואס איז די הלכה, גייט אלעס ווערן קדוש אדער נישט, און די גמרא ענדיגט צו, תיקו האט נישט קיין ענטפער מען בלייבט ביי די שאלה. אבער מען זעט דא די שיעור חלוקה איז נישט תלוי אין דעת בעל הבית נאר חזל were busy טראכטן וואס האט דער בעל הבית געטראכט און according צו די פסק פון חזל אזוי וואלט מען געדארפט טון זיי מכוון און זיי מסופק וואס האט דער מענטש אינזין געהאט בשעת ער האט געמאכט די נדר צו האט ער געוואלט ברענגען אלץ פון איין מין אדער צוטיילן אויף צוויי מינים אזוי זעהן מיר יעדע חלוקה דארף האבן א certain א חשבון ס'קען נישט זיין אן א חשבון. So מען דערציילט אז דער מהר"ם אש רבי אש איז געווען רב אין די שטאט אייזנשטאט, יא אש איז אייזנשטאט, און ס'איז געווען א שטאט אין דייטשלאנד, און איין נאכט שפעט ביינאכט האט מען געקלאפט אויפן טיר, ער מאכט אויף די טיר טרעפט ער דארטן צוויי גנבים, זיי שטייען דארט און זיי זאגן we just robbed די פריץ פון די שטאט, און עס דארפן איינער וואס זאל דאס קענען צוטיילן. יושר'דיג, ממילא זענען מיר געקומען צום רב זאל עס צוטיילן, ער איז א יושר'דיגער מענטש, ער האט געהאט א גוטע נאמען, און ממילא זאל דער רב צוטיילן די ירושה, מען האט אים אבער גוט געווארנט ער זאל עס נישט דערציילן קיינעם, מען האט אים געהייסן צוזאגן, ווייל טאמער גייט ער יא דערציילן, he has no chance, his life is worthless, basically ער וועט נישט אויסלעבן די טאג, ער וועט נישט לעבן צו לאנג שפעטער. Okay. אביסל שפעטער, מען האט זיי גע settle ט מיט זיי, האט ער אויפגעוועקט די משפחה, און ער האט זיי געזאגט אז ער דארף אנטלויפן פון שטאט, פארוואס? ער האט קיינמאל נישט ארויסגעזאגט קיין שקר פון זיין מויל, היות ער האט צוגעזאגט ער גייט נישט דערציילן, גייט ער נישט דערציילן, ער פארשטייט גלייך אז דער פריץ גייט באמערקן ס'פעלט עפעס, וועט ער קומען צו לויפן צום רב זאל אים העלפן solve ן די mystery ווער ס'איז געווען, און ער קען נישט זאגן קיין ליגנט אז ער ווייסט נישט, so he has a problem, ער האט דאך געזאגט ער גייט נישט דערציילן, אויב אזוי מוז ער בלייבן שטיל, האט לית ברירה מוז ער אנטלויפן פון שטאט, ארלעדיגט איז ער אנטלאפן, מ'איז טאקע געקומען, דער פריץ איז געקומען זוכן וואו ער איז, ער איז נישט געווען צו טרעפן און שוין, ארלעדיגט. נאך 2 יאר בערך האט מען געכאפט די גנבים, זיי האבן זיך מודה געווען אין זייער מעשה גניבה, זיי האבן אויך דערציילט וואס איז געשען יענע נאכט ביי די רב'ס שטאט, ס'איז געווען א מורא'דיגע קידוש השם, דער פריץ איז נתפעל געווארן, ווייל ער האט גערופן דער זון פון רב אים זאגן אז, זאגט דער טאטע ער קען שוין אהיים קומען, ס'איז נישט קיין פראבלעם מיט settle ט, פארקערט ער האט אים מחשיב געווען אז א ווארטס מענטש, ווי שטארק איז א ווארטס מענטש, ער האט אים זייער שטארק אויסגעלויבט. זעהן מיר אז חלוקות דארף מען אויך האבן א proper מענטש זאל צוטיילן א חלוקה. אינטערעסאנט, ס'קומט נישט דא אריין אבער מענין לענין, ביי די פרשה פון יאסעלע שיכמאכער, איז געווען באהאלטן ביי משפחת גערטנער, יא, famous משפחה משפחת גערטנער אין וויליאמסבורג, דארט איז ער געלעגן ביי געווען באהאלטן אין וויליאמסבורג. סאטמאר רב האט געבעטן אז מ'זאל אים נישט דערציילן ווי ער איז. ער האט געזאגט איך בין זיכער אז מען גייט אים קומען אויספרעגן, ער וויל נישט האבן נסיון צו זאגן איך ווייס נישט, אויב ער ווייסט יא, ער האט נישט געוואלט זאגן קיין ליגנט, ער האט געזאגט מען זאל אים נישט דערציילן ווי ס'איז, מען זאל אים נישט קענען pressure ן, און ער האט נישט געוואלט זאגן קיין ליגנט. Okay, חוץ פון די וויין וואס די תורה זאגט מען דארף ברענגען מיט א קרבן, דארף מען אויך צו ברענגען א מנחה צוזאמגעלייגט פון סולת און שמן. די סולת, שמן און יין צוזאמען are called נסכים. אבער אונז ווייסט מען א חלק פון די נסכים, די וויין קען מען ברענגען separately. וואס איז מיט די אנדערע זאכן? קען מען ברענגען די אנדערע זאכן separate אדער נישט? ס'איז די הייליגע משנה, מתנדבין יין, וויין קען מען ברענגען אפילו אן קיין oil אן קיין סולת, ואין מתנדבין שמן, אבער שמן אליינס אן סולת און יין קען מען נישט, דברי רבי עקיבא. רבי טרפון אומר, אויכעט מתנדבין שמן, אבער סולת האט זאגט קיינער נישט קען מען אליינס ברענגען. אמר רבי טרפון, I'll prove you my שיטה, ווייל מה מצינו ביין, וואס זעט מען special פון יין, שבא חובה, ס'קומט צוזאמען מיט א קרבן, א בהמה איז עס א mandatory זאך, ובא נדבה, מ'קען עס ברענגען אלס א stand alone אן קיין קרבן. אף שמן, אזוי אויך oil, שבא חובה, ס'קומט mandatory מיט קרבנות, אויב אזוי בא בנדבה קען מען עס אויכעט ברענגען אן א בהמה, so מ'קען עס ברענגען אלס א stand alone קרבן. אמר לו רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט לא, מ'קען נישט צוגלייכן שמן צו וויין, אי אמרת ביין, שכן קרב עם חובתו, ווען מען ברענגט עס צוזאמען מיט די חוב, צוזאמען מיט די בהמה, איז מען עס מקריב בפני עצמו, אונז ווייסט מען די וויין לייגט מען נישט אויף די מזבח, מען גיסט עס אראפ דארטן אויף די זייט פון די מזבח, special pipes וואו עס איז אראפגעגאנגען, so עס איז נישט געווען אויף די מזבח אליינס, עס איז נישט געווארן אויסגעמישט מיט די אנדערע זאכן, האט די תורה געזאגט okay, מען לייגט עס anyway נישט צוזאמען, קענסטו עס ברענגען separately אן קיין מעהל און אן קיין oil. אבער תאמר בשמן שאינו קרב עם חובתו בפני עצמו, ווען ס'איז mandatory צו ברענגען שמן, מען מישט עס אויס מיט סולת, מען טרעפט נישט אין ערגעץ מען זאל גיסן די oil separately, אויב אזוי קען מען עס נישט ברענגען אלס א stand alone קרבן. Now, רש"י איז דא מורה, even though בדרך כלל איז די הלכה אזוי ווי רבי עקיבא ווען ער דינגט זיך מיט א יחיד, נישט נאר דאס, נאר רבי שמעון דא האלט אזוי ווי אים, איז זיכער ס'וואלט אזוי געדארפט זיין די הלכה אזוי ווי רבי עקיבא, מיט דעם אלעם דא איז די הלכה אזוי ווי רבי טרפון, פארוואס מ'קען יא ברענגען oil אליינס, ווייל מ'זעט א משנה אביסל ווייטער א סתם משנה וואס פסק'נט אזוי ווי רבי טרפון, אויב אזוי קומט אויס א מחלוקת ואחר כך סתם, פסק'נט מען אזוי ווי די סתם משנה. אין שניים מתנדבין עשרון אחד, צוויי מענטשן, א מנחה קען מען נישט ברענגען צוויי מענטשן צוזאמען, אבל מתנדבין עולה ושלמים, א שותפות קען זיין פאר א בהמה, א עולה אדער שלמים איז נישט קיין פראבלעם, ואף אפילו ביי א פייגל, אפילו פרידה אחת, אפילו א קליינטשיגע פייגל, קענען צוויי מענטשן ברענגען צוזאמען, די exception to the rule איז די מנחה קען נישט זיין פון קיין צוויי שותפים. אמר רבא, מדברי שניהם נלמד, פון די ווערטער פון ביידע קען מען ארויסלערנען אז מ'איז פון די ווערטער פון רבי עקיבא און רבי טרפון, אז מתנדב אדם מנחת נסכים, א מענטש קען מנדב זיין סולת שמן און יין, בכל יום א יעדן טאג, פארוואס רבי עקיבא האט זיך נאר חולק געווען תמיד לגבי די שמן בפני עצמו, אבער ווען ס'איז אויסגעמישט מיט די מנחה, that's not a problem, so לכאורה קען מען עס ברענגען אפילו יעדן טאג. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, ס'איז א פשוטע זאך, פארוואס נישט, יא? זאגט די גמרא, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, מנחת נדבה גלי בה רחמנא, די תורה האט גערעדט וועגן די פרשה פון מנחת נדבה האט מען דערמאנט פינף מינים מנחות, סולת, מחבת, מרחשת, חלות און רקיקים. ווייל ס'איז גראדע דא נאך איינס א רביכה וואס איז געמאכט פון מעהל וואס איז אין בריעדיגע וואסער like אזוי ווי א bagel פאר מען פאר מען פאר מען באקט עס לייגט מען עס אריין אין הייסע וואסער, אבער דאס איז נישט געקומען קיין נדבות, ס'איז נאר געקומען מיט א תורה so it's not on the list, די נדבות קענען קומען פון די פינף זאכן. איז משמע הנחה משום מנחות אין, דאס קען מען טאקע ברענגען בנדבה, אבער טפי, א מנחת נסכים וואס איז נישט אויף די list, לא, קען נישט קומען קיין נדבה, קא משמע לן, לאזט מיך רבא הערן ניין אז אפילו דאס קען מען אויך ברענגען even though ס'שטייט דארט די list, הני מילי בסתמא, ווען דו זאגסט סתם אזוי מנחה you have a choice, קענסט גיין צו די store קענסט ברענגען any פון די פינף מינים וואס זענען considered א מנחה, אבל היכא דפריש אויב ער זאגט ארויס קלאר איך גיי ברענגען א מנחת נסכים, פריש האט ארויסגעזאגט און דארף ברענגען דעם מין וואס ער האט געזאגט ער גייט ברענגען. אין שניים מתנדבין מנחה בשותפות, אבער מ'קען עס ברענגען בשותפות א בהמה אדער א פייגל קען מען יא ברענגען בשותפות, א מנחה נישט אבער א פייגל אדער בהמה יא. מאי טעמא, וואס איז די reason וואס א מנחת נדבה קען נישט קומען בשותפות? אילימא משום דכתיב וואס שטייט אין פסוק ונפש כי תקריב קרבן מנחה, תקריב איז א לשון יחיד, איין מענטש אליינס, עולה נמי, הא כתיב יקריב, אויך א לשון יחיד, so אויב דאס איז די reason פארוואס א יחיד only און נישט קיין שותף, וואלט עולה אויך אזוי געדארפט זיין, אלא עולה מאי טעמא, פארוואס קען א עולה יא ברענגען א בשותפות? שטייט אין די משנה אז מ'קען עס ברענגען בשותפות, what's די מקור? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק לעולותיכם, א לשון רבים. פרעגט די גמרא מנחה נמי, הא כתיב למנחותיכם, אויב אזוי שטייט אויך א לשון רבים. אלא נאר וואס דען, וואס איז די reason פארוואס מ'קען נישט ברענגען א מנחה נאר אליינס? משום דכתיב בה נפש שטייט פון נפש כי תקריב, דער לשון רעדט זיך נאר וועגן א מנחה, נישט ביי די אנדערע קרבנות פון נדבה. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר אשר י איש איש מבית ישראל אשר יקריב קרבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם אשר יקריבו לה' לעולה. און פון דא לערנט מען ארויס הכל באים בשותפות אלע קרבנות קען מען ברענגען בשותפות, לא סילק הכתוב די תורה האט געמאכט separate וואס איז אנדערש די rule פון די general rule אלא מנחה שנאמר בה נפש היות ס'שטייט נפש מיינט עס נאר איינע אליינס. אמר רבי יצחק מפני מה נשתנית מנחה שנאמר בה נפש, פארוואס דא שטייט ביי די מנחה שטייט נפש, ביי אלע אנדערע קרבנות שטייט נישט די ווארט נפש, now even though די גמרא האט נישט האט שוין גענוצט די ווארט אז ארויסלערנען די דין פון שותפות אז מ'קען נישט ברענגען בשותפות, פרעגט רבי יצחק פארוואס האט ער אנגעכאפט אזא שטארקע לשון פון נפש, ער קען אנכאפן צו זאגן אז עס איז א מענטש אליינס נישט צוויי, איש אדער אדם זאגט תוספות, ער האט אנגעכאפט נפש האסטו דא צוויי לימודים, אמר הקדוש ברוך הוא מי דרכו להביא מנחה, ווער ברענגט א מנחה? עני, א ארעמאן האט נישט קיין געלט פאר בהמה, מעלה אני עליו כאילו הקריב נפשו לפני, ער try ט, ער טוט די בעסטע וואס ער קען, דאס איז אזוי ווי ער האט זיך אליינס מקריב געווען. אמר רבי יצחק, מה נשתנית מנחה שנאמר בה חמשה מיני טיגן הללו, פארוואס ביי מנחה זעהט מען אזעלכע פינף choices, מער ווי any אנדערע קרבן, options, flavors, different מהלכים ווי אזוי עס צו ברענגען, משל למלך בשר ודם שעשה לו אוהבו סעודה, זיין חבר האט געמאכט א סעודה, ויודע בו, און דער קעניג האט געוואוסט שהוא עני איז א בלוטיגע ארעמאן, אמר לו האט ער אים געזאגט עשה לי מן חמשה מיני טיגן, ברענג מיך פון פינף אנדערע מינים, פארוואס? כדי שאהנה ממך, איך זאל קענען הנאה האבן פון דיר, איך זאל דיך קענען דאנקען, on that note, געבט אים פינף choices, אזוי אויך דער ארעמאן, שלום איז איינגעשלאפן, אבער על כל פנים, on that note, הדרן עלך המנחות, המנחות והנסכים, הדרן עלך המנחות והנסכים, הדרן עלך המנחות והנסכים, דער וואס מיינט אז ער איז איינגעשלאפן איז זיך טועה, video איז full action. Thank you for listening און א גוטע וואך.